Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Oke guys, hari ini hari apa sih? Jumat. Pagi ini aku udah biasa kerjaan nganter sayur udah selesai, jadi udah otomatis udah matang, udah siap untuk sarapan. Mama tadi ngantar sayur setengah 6 pagi, terus langsung belanja lagi. Terus sudah pulang. Hari ini aku masak sayur sop, telur balado, sama perkedel tahu. You guys, kita lihat dulu. Aku juga sekalian mau sarapan. Tapi buat teman-teman yang belum subscribe, wajib buat subscribe. Banyak-banyak. Masa subscribe banyak-banyak? Subscribe itu cuma sekali. Tapi kalian wajib selalu nonton video aku dimanapun Anda berada, pokoknya ya, setia jadi penonton setia. Jangan lupa like dan komen di bawah. Oke, yuk langsung aja kita ambil sarapannya. Cekidot. Ini dia masak sayur sop ayam. Ayamnya wow, kita mau makan dulu. Kita mau makan nggak? Kita mau makan dulu ya guys. Selesai makan, waktunya kita santai dan santai. Ya ngeliatin dan santai. Ini sama Teteh lagi makan guys. Yuk nih liatin. Pagi semua anak-anak mama yang ganteng, yang cantik, yang soleh dan soleha. Lagi makan. Teteh makan sama apa? Teteh makan sama apa? Tahu, telur, sop ayam. Lagi makan. Amam apa? Teh. Lagi makan sama apa? Lagi makan sama apa? Tahu sama sop lah. Baru bangun udah minta makan. Disuapin Teteh. Disuapin sama Teteh makannya. Iya. Mas, apa aku iki? Isih kurang ayu tau Mas. Anak-anak lagi makan dulu ya guys. Kita lanjut lagi nanti. Tadi hujan gede banget, hujan angin kencang banget guys, dan ini hasilnya di depan rumah banjir. Wow, banjir kemana-mana guys. Awas, hati-hati, basah. Tuh. Ini banjir guys. Tadi hujannya gede banget, hujan plus angin gede banget guys. Kita lihat di luar. Diam dulu, A-nya di sini. Ini tuh banjir basah semua. Ini mainan A belum diberesin. Tuh air semua. Ya ampun, Gusti. Wow. Hujan deras. Enggak, ini di depan rumah. Tuh liatin pohon pandan aku. Nih, tuh pohon pandannya segar-segar. Wow, ini tadi anginnya kenceng banget, banget. Jadi gak berani keluar ke angin gitu kan. Ini juga masih geluduk-geluduk gitu. Lihat kondisi kasur, wow, kehujan. bocor di atas, bocor tuh guys, basah. Kasurnya basah, spraynya basah. Ini kamar depan bocor, kamar belakang juga bocor guys. Ini kamar belakang, pintunya tuh tadi banjirnya dari atas ini nih.
banjirnya. Tuh, itu juga bocor di talang, udah dibenerin berkali-kali tapi bocor lagi tuh. Jadi itu siap sedia ember karena biar gak basah bang, tapi sebenarnya di bawah juga udah basah ini. Ya beginilah kondisinya kalau hujan tuh, bocor. Oke ya guys. Ini kegiatan kita hari ini. Jangan lupa di like, comment. Aa lagi apa? Bangun tidur, makan pisang, Aa enak. Dadah gimana Aa teh? Apa mana Aa? Hah? Apa mana? Dadah.